le Seigneur, membre de l'Église Mont Carmel d'Avenou. Nɔvi veviwo le aƒetɔ la me míedo gbe na mi le ŋde ya miamewo nye hameviwo le avenu ƒe hame subɔƒea. Toujours dans l'attente que le gouvernement ouvre les églises et que les activités religieuses reprennent, les pasteurs se donnent à chaque dimanche pour envoyer par les réseaux publics quelques portions d'écriture. Le eme míawo katã míele mɔkpɔkpɔ me hena míaƒe hamenɔƒewo ƒe ʋuʋu ale be míagayi subɔsubɔƒe le ɖoɖo nu la míaƒe hamewo sɔfo vovovoawo dzena agbagba wɔlawo ƒe nutetewo ƒe yewoatsɔ mawu nya biblia me nyawo aɖo ɖe mí le didiƒe Je remercie dɔwɔnuwo dzi. Dieu pour la vie de tous les collègues pasteurs qui s'évertuent pour envoyer la parole de Dieu aux sœurs et frères dans le Seigneur dans cette attente. Mede akpe na osɔfo hadɔwɔla nyo yiwo katã le gbagba dzem bena yewoatsɔ mawu nya ɖo ɖa yewoƒe hameviwo le ɣeyiɣi me míele te nɔ kpɔ míaƒe hamewo ƒe ʋuʋu. Je m'adresse aux sœurs et frères de l'église Mont Carmel d'Avenou au sujet du thème du minuit chrétien que nous avons eu cette année, en janvier. Medzi be magaƒo nu ɖo ɖe nɔvinye hamevi yiwo le avenu le afi ya gbɔ le ŋde ya ku ɖe tanya yi ŋu míeƒo nu ku ɖo le míaƒe zã mamlɛ yi míewɔ le ƒe yi míede megbea me. Quand j'ai pris mes cahiers de notes et j'ai relu les notes que j'avais prises le minuit chrétien, j'ai compris que Dieu m'a parlé prophétiquement sans que moi-même je ne le sache. Le eme gbugbɔ lé ŋku ɖe nye nuŋlɔkpewo ŋu helé ŋku ɖe nya yiwo míegblɔ le ŋkeke ma dzi va yi la eme va kɔ na ŋkɔtɛ be Mawu gblɔ nya nam Mawu ɖe nya ɖe fiam vɔ la eme mekɔ na nye ŋutɔ tututu ɣeyiɣi ma me o. Parce que avant de chercher un thème pour minuit chrétien, les pasteurs prient peut-être pendant des mois avant de trouver le thème. Elabena hafi osɔfowo nakpɔ tanya ɖe na zã mamlɛa le ƒe aɖe me alo tanya adze ƒe ɣeyiɣi aɖe gɔme ɖa wodoa gbe ɖa ame aɖewo ɖewohĩ ɣleti geɖewo. Dieu m'a orienté vers Proverbe 4, verset 26 qui dit: Mawu ɖe nye susu ɖo ɖe lododo ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 26 me nyawo yi gblɔ be: Réfléchis au chemin que tu vas prendre, engage tes pas dans une direction sûre. Ɖe toƒe dzɔdzɔe na wò afɔwo eye wɔ wò mɔwo katã nesɔ ɖe eteƒe. J'ai mis l'action au sujet de la réflexion. Metsɔ kpeɖodzinu alo mete gbe ɖe ŋugbledede ŋuti. Le dictionnaire a parlé du verbe réfléchir. Nyagɔmeɖegbalẽ ƒo nu ku ɖe ale yi woade ŋugbe la dɔwɔnya eɖe gɔme. Ça veut dire penser mûrement. Eya gɔme nye be abu susu kɔtɛ eme wòakpɔ nɔ. Il faut penser mûrement. Aɖe susu nyuie. Penser mûrement égale une bonne réflexion. Elabena ne eɖe susua nyuie la ke ŋugble yi ne de la nye ŋugbledede nyuie. Hafi míayi edzia, míaƒo nu ku ɖe ŋugblededea ŋu vie. Ke ŋugbledede la enye dɔ ɖe ya ame ŋutɔ wɔna kple ye ŋutɔ ɖokui. Abe ale yi megblɔe la, eyae nye bena amegbetɔ aɖe susu gobii yi de ame dzi. Nenye be susu yi ne ɖe la me wɔ aɖaŋu ku ɖe ŋu nyuie oa, ke nu yi ado go tso me la anye vevesese. Nugblemademade nyuie la eya sɔ kple viɖe vlo kpɔkpɔ alo metsonu vlo. Eya ta ele vevie be míate gbe ɖe ŋugbledede ŋuti. Salomo yi ŋlɔ lododowo ƒe agbalẽ la le xexea godo me. Dena kple dena to la, ewɔe be xexeametɔwo katã wodze si nya ame yi wònye. Donc, si Salomon a bien réfléchi pour avoir le livre de Proverbes sur l'inspiration divine, Ke nenye be Salomo de ŋugble, ebu susu eye wòxɔ lododo gbalẽ yawo wòŋlɔ wo ku ɖe dziƒomenyawo ŋuti la, il nous a donné des exemples à suivre. Ena mi kpɔɖeŋuwo da ɖi be míawo míazɔ ɖe edzi. Salomon est reconnu dans le monde entier, comme je l'ai dit, au siècle des siècles. Le eƒe geɖewo yawoa, Ame geɖe dze si Salomo le xexea katã me. Et je voudrais souligner ici que les choses cachées sont découvertes que par des réflexions. Medi be maɖo kpe dzi le afi ya be enuwɔlawo la, nugbledede kple numekukue wɔna be wova kena ɖe wo ŋu. Les découvertes proviennent aussi de bonnes pensées profondes. Enu yeye ɖeɖe gowo katã wotso nugbledede nyuie deto aɖe yiwo ame ɖewo wɔ gbɔ. Je disais au Minuit chrétien, ou bien le 1er janvier, que je nous invite dans cette année d'avoir des pensées bien profondes. Eye menɔ gbɔgblɔm le ƒe yi me míele ƒe ŋkeke gbãtɔ zãmamla yi míewɔ kple ƒe xoxoa la, menɔ gbɔgblɔm be le be ƒe ya me míawo katã ƒe ŋugbededewo nade to nyuie. Pensées bien profondes au sujet de la vie. Eye míaƒe ŋugbededewo nade to ku ɖe amegbetɔ ƒe agbe ŋuti. Car la vie ne serait pas facile dans cette année 2020. Elabena agbenɔnɔ le ƒe 2020 me la manɔ bɔbɔe na mí o. Nenema ye megblɔ va yi ema. Et je dis, la vie est pleine de surprises amères. Megblɔ kpe ɖe ŋu bena agbe la vevesese nɔnɔmewo va lili na ame ɖewo le agbenɔnɔ me. Et des surprises douces aussi. Eye dzidzɔ ƒe nulili ame ɖewo hã va na me. Et je disais que ce soit dans le domaine spirituel ou dans le domaine matériel. Eye menɔ gbɔgblɔm be ɖanye gbɔgbɔme alo ŋutilã gome ƒe akpa dzi hã la eva na me alea. Il faut beaucoup réfléchir avant toute aventure. Ele na wo be nàde ŋugble nyuie hafi nàdze nane ƒe wɔwɔ gɔme. Je le disais, ce 1er janvier, la nuit là, ne sachant pas que il en aura le coronavirus qui va déranger le monde entier. Menɔ nya ya gblɔm ƒe ya ƒe gɔmedzedze ŋkeke gbãtɔ ƒe zãma me le yi me nyemenya be edɔlékui yi woyɔna be corona la ava ɖe fu na amewo le ƒea me o. Et la réflexion sur laquelle j'avais mis l'accent, ça continue de nos jours et j'invite les sœurs et frères et tous ceux qui m'écoutent qu'au moment de ce drame, il faut toujours réfléchir sur sa propre vie et comment l'amener. Eye ŋugbledede yi ƒe nyamegblɔ la ele edzi yim egbegbe eya ta medzi be magakpe nɔvi veviwo le xɔse me. Ŋutsu kple nyɔnu gome bena miagbogbo ade ŋugble nyuie ku ɖe agbenɔnɔ ƒe ɣeyiɣiawo katã ŋu elabe ehiã eye wògale edzi yim. On nous a donné des règles à suivre si nous voulons vivre dans cette année 2020. Eye wona mí toƒoɖonya kple mɔfiamenyawo be míanɔ agbe ɖe ɖoɖo aɖewo dzi be ne míanɔ agbe le ƒe ya me. Ceux qui ont étudié ce thème savent que c'est une répétition que le monde ou bien Dieu nous adresse. Ame yiwo wɔ numetoto alo numekuku ku ɖe tanya yawo ŋua, wode dzesi kɔtɛ bena enye ŋkuɖodzinunya alo nyagblɔname zi ɖeka ke ye Mawu le gbɔgblɔm na mí. Au moment de ce drame mondial, l'être humain doit réfléchir et savoir comment réfléchir et conduire sa vie pour ne pas tomber dans le désordre. Le dɔvɔ̃ yi ƒo xexea me katã ƒe ɣeyiɣi me míele la, ele na amegbetɔ bena wòade ŋugble nyuie bena mage dze vɔ̃ me Le o. deuxième point, je disais que on doit faire un commentaire au sujet de la réflexion de par David et ses autres. Eye ɖoƒe evelia megblɔ be ele be míawɔ numekuku kple nyamedzodzro ku ɖe ŋugbledede ŋu le Dawid ƒe kpɔɖeŋu ŋu. Lorsqu'un thème de telle envergure, hein, est donné pour le commencement de l'année, il faudrait que les gens fassent des commentaires et qu'ils fassent des recherches pour enrichir le thème et savoir vivre selon le thème. Nenye be tanya yawo tɔgbe woɖe wo ɖe go hena ƒea ɖe ƒe gɔmedzedze yi na ƒea ƒe ŋudɔwɔwɔ la, ehiã eye wokpɔ amegbetɔwo ƒe ŋkume be woaku nu me, woadzro nu me ale be woaɖe enu ɣaɣla yiwo le tanya ya me, woade ŋugble nyuie ku ɖe eŋu. Dans le commentaire, on a parlé de David qui a dit dans Psaume 119, verset 59. Eye le míaƒe nugɔmeɖeɖe kple numekukuwo me la, míeƒo nu ku ɖe Dawid ŋu yi gblɔ nya ɖe le Salomowo ƒe agbalẽ ta 190lia me. Il a dit, je réfléchis à mes voies et je dirige mes pieds vers des préceptes. Egblɔ bena, medena ŋugble kuna ɖe nye mɔwo ŋu eye meléna nye susuwo ɖe wò Mawu ƒe ɖoɖowo ŋu. David était roi. Dawid la fiae wònye. Roi qu'il était, il réfléchissait sur ses voies à lui-même d'abord. Togbɔ be enye fia ŋusẽ le esi ekpatse hã la, edena ŋugble ku ɖe ye ŋutɔ ƒe afɔɖeɖe eƒe mɔwo ŋu. Avant de réfléchir de la manière dont il doit diriger le peuple. Hafi boŋ va dena ŋugble kuna ɖe ale wòava kplɔ Mawu ƒe dukɔ la ɖoe. Et j'avais dit que dans cette année, il faut que les êtres humains soient égoïstes. Eye megblɔe le bena le ƒe ya me la ehiã alo edze bena amegbetɔwo woadzi wo ɖokuiwo tɔ vie. Ça veut dire donner la priorité à votre propre vie avant la vie des autres. Eya gɔme nye bena nàtsɔ ɖoƒe gbãtɔ aɖe na wò ŋutɔ agbewo ƒe dedienɔnɔ kple eƒe nyuiekpɔkpɔ do ŋgɔ na ame aɖewo tɔ. Je le disais ce jour-là, ne sachant pas qu'il en aura un problème où les gens vont utiliser mes propos. Menɔ egblɔm me ma yi me yi me menya be fukpekpe alo kuxi la va va yi amewo la va tsɔ nya yawo de dɔwɔwɔ me o. Aujourd'hui, Egbea il faut être égoïste. Eme kɔ ƒãa bena ɖo la dzi ɖokuiwo ta aʋli ɖokuiwo ta. Il faut préserver sa propre vie d'abord. Ele nɔ be nàʋli wò agbe ta. Et tu vas préserver la vie des autres aussi. Le ema wɔme nàʋli ame bubuwo hã tɔ ta. Parce que si vous vous en fichez de votre vie, Elabe ne metsɔ ɖeke le me na wò ŋutɔ agbe et o. les barrières, les consignes qu'on nous donne pour être exempt de cette maladie, vous allez perdre votre vie et faire perdre la vie des autres. Eye mewɔ ɖe ɖoɖowo kple gbedeasi yiwo katã wona mí be míaklɔ asi, míazã aɖi, míaklɔ asi, míatsɔ nu tsɔ mo kple alɔwo la, ekema nàbu agbewo eye nàbu ame bubuwo hã tɔ. Donc David réfléchissait sur sa propre vie avant le peuple. Ke le ema me la, Dawid dena ŋugble kuna ɖe ye ŋutɔ ƒe agbe ƒe dedienɔnɔ ŋu hafi va dena ŋugble kuna ɖe dukɔ la tɔ Je hã nous ŋu. invite, nous les pasteurs, si nous sommes en train de prêcher aux membres et les diriger de bien se comporter, que nous-mêmes, qu'on se comporte bien aussi. Mele ŋku ɖom eye megadzo makpe mí osɔfowo be ne míele mawunya gblɔm na hameviawo be wonenɔ agbe nyuie, wonewɔ ɖe ɖoɖo aɖe kple ɖe dzi la, míawo ŋutɔ míeɖo la nye kpɔɖeŋu Il faut nyuietɔ na wo. être jaloux de son salut. Ele na wo be nàʋã nu ɖe wò ɖeɖekpɔkpɔ Dans ta. Isaïe 42, le verset 6, Le Yesaya ƒe agbalẽ ta 46 me je nyawo vous me. ai appelé pour le salut Meyɔ mi na ɖeɖekpɔkpɔ ye et je vous tiens par la main. eye melé mi kple nye asi. Le Seigneur nous a appelés pour le salut. Aƒetɔ la yɔ mi na ɖeɖekpɔkpɔ. Ce n'est pas pour prêcher aux autres pour qu'ils aient leur salut, notre propre salut d'abord. Meyɔ mi be míawo míanɔ nya gblɔm na amewo ko be woanekpɔ ɖeɖe o. Awo míawo ŋutɔ míaƒe ɖeɖekpɔkpɔa do ŋgɔ gbã. Je nous invite de réfléchir profondément au sujet de notre salut. Medzi be magakpe mi le ŋde ya be míade ŋugble deto ku ɖe mí osɔfowo alo mawunyagblɔlawo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ nya ŋu gbã. Tous les pasteurs confondus, il faut réfléchir sur ton salut. Ame yiwo katã tɔ ŋkɔ osɔfo ko la, ele na wo be nàde ŋugble ku ɖe wò ɖeɖekpɔkpɔ ŋu. Ce confinement, il y a des pasteurs qui commettent des atrocités. Le ɣeyiɣiwo me míawo katã míetsi teƒe ɖeka, mí megate wɔna míaƒe subɔsubɔ ŋudɔ la, osɔfo aɖewo wɔna nu drãwo. Des choses ignobles que les païens même ne peuvent pas faire. Enudranu vɔ̃ɖi aɖewo yiwo trɔ̃subɔla yiwo míeme wonye ame vɔ̃ɖiwo hã womate ŋu wɔ o. David, roi, était sûr de lui-même. Il se comportait et il cherchait à diriger les gens selon la logique. Dawid nye fia gake eka ɖe eɖokui dzi, eléna be na eɖokui, enɔna ŋudzɔ ɖe eɖokui ŋu hafi va nɔna ŋudzɔ ɖe dukɔa ŋu. Mais la parole de Dieu est la meilleure direction assurée et plus assurée même, je peux le dire. Vɔ mina míanye be mawunya la eyae nye mɔfiatsi nyuietɔ yi ganyo wu le wo katã me. C'est très important. Ele vevie. On a dit de réfléchir sur le chemin que nous allons choisir. Wogblɔ be na de ŋugble ku ɖe mɔ yi nàtsɔ la ŋu. Et les pas, savoir diriger aussi nos pas Eye nànya afi yi nèle afɔ ɖomee. vers des directions sûres. Ɖo emɔ yiwo nàto la, kakaɖedzi ne su asiwò ɖe mɔ mawo Une dzi. direction sûre, Kakaɖedzi ne su asiwò. c'est la parole de Dieu. Mawu ƒe nya ye. Si vous êtes en Christ, Ne nye mele Kristo me la, et comme David l'a dit, les préceptes divines, abe ale Dawid gblɔ ene la, Mawu me ƒe ɖoɖowo dzi wɔwɔ. les préceptes divins, Mawu me ƒe ɖoɖowo. la parole de Dieu. Mawu ƒe nya. Si vous vivez la parole de Dieu, Ne nye be ele agbe nɔm le nya la nu la, vous êtes assuré dans ce monde. kakaɖedzi su asiwò le xexe ya Celui me. qui dirige ses pieds vers les préceptes de Dieu aura une assurance incomparable. Ame aɖe yi ƒe agbenɔnɔ zɔna ɖe Mawu me ƒe ɖoɖowo dzi la awɔe be yeƒe agbe la anye kpɔɖeŋu yi womate tsɔ bubu aɖeke atsake asɔ kpli o. Au moment de ce confinement, Le míaƒe ɣeyiɣiwo me míeyi le mía ɖokuiwo si ce drame mondial, eye dɔlékui ya le xexea me katã ʋãnyam la, les chrétiens doivent s'approcher de leur Dieu Kristotɔwo le na wo be woagate gogo woƒe Mawu et lire, réviser la parole de Dieu tout le temps. eye woaxlẽ Mawu ƒe nya, woadzro eme, woato eme ɣe sia ɣi. Et ils verront qu'au moment d'Israël, depuis les temps jadis, il a eu des virus, il a eu des pestes, il a eu des maladies comme de nos jours. Ke le Mawu me la, woava de dzesi be a le Israelviwo ŋɔli kekeake hã la, dɔvɔ̃ yawo tɔgbe ƒo dukɔwo va yi. Et c'est très important de savoir que Le monde est corrompu. Les gens ne veulent pas s'approcher de Dieu. Ils vivent à leur manière et ils vivent à la manière de Satan. Et les conséquences arrivent. Eye wòdze ƒã eme kɔ be ele be míase me be xexea me gblẽ kɔ ɖo na ɖokui eye amewo le agbe nɔm ale wòdzro le ale yi abosam ame vɔ̃ɖi la ɖoe na wo la woƒe agbenɔnɔ le Le vlo me kem. Psalmiste a parlé aussi de la jeunesse. Salomo ŋlɔla ƒo nu ku ɖe sɔhɛwo hã ŋu. Dans Psaume 119, verset 9, Le Salomo ƒe agbalẽ 198 me nyawo. Comment le jeune homme rendra-t-il pur ses sentiers? Son Aleke ɖe sentier. Aleke ɖekakpui ale eƒe mɔ atsɔ fɔɖiɖi manɔmee? En se dirigeant d'après la parole de Dieu. Ne ele ŋku ɖe eɖokui ŋu ɖe wo wò nya la ŋu ko. Et un autre verset dit, Eye kpukpui bubu gblɔ bena La voie d'un homme paraît droit devant lui, mais la fin, c'est la catastrophe. Amegbetɔ ƒe mɔwo le dzɔdzɔe le ye ŋutɔ ƒe ŋkume gake eƒe nuwu la enye gbegblẽ. J'invite toute la jeunesse qui connaît Dieu de ne pas se virer vers la gauche et vers des chemins tortueux. Medzi be makpe sɔhɛwo katã wo ame yiwo nya Kristo la be womegaɖe mɔ bena bleble nakplɔ wo yi ɖe ɖusi alo miame ye woadzo le Aƒetɔ la ƒe mɔ dzi o. Les jeunes qui ne veulent pas suivre la voie divine et qui suivent des chemins tortueux s'embourbent et ils succombent. Sɔhɛ yiwo medzi be yeasub zɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖowo dzi, Mawu ƒe mɔwo dzi o, ke boŋ wole mɔ tutɔwo sɔ la, woaɖo ba finyafinya me ke be Dans eye woaɖo Psaume tsɔtsrɔ̃ me. 143, verset 5. Le Salomo ƒe agbalẽ 143 kpukpui Je me 5 me. souviens des jours d'autrefois et je médite sur toutes tes œuvres. Réfléchis sur l'ouvrage de tes mains. Salomo ta 143 kpukpui 5 me nyawo gblɔ bena meɖo ŋu blema ŋkekeawo, mede ŋugble le wo ŋu le nuwɔwɔwo katã ŋu eye mesusu wò asinudɔwɔwɔwo ŋu. Nous devons réfléchir au sujet des voies divines. Ele be míade ŋugble ku ɖe dziƒo me Mawu me ƒe mɔwo ŋu. Depuis les temps jadis, comment Dieu a créé le monde, comment il a dirigé le monde et comment il le dirige aujourd'hui. Tso blema ŋkeke me ŋkekeawo me ale Mawu wɔ xexea me ale Mawu kplɔ xexea me kple ale yiwo Mawu va le kplɔm egbea. Nous voyons les ouvrages des mains de Dieu, c'est trop, c'est incalculable. Mi le ŋku ɖe Mawu ƒe asinudɔwɔwɔwo ŋu la xexlẽme mele wo si o. C'est pourquoi nous devons réfléchir Eya ɖe fia mi eye wòkpe ɖe mía ŋu be ele be míade ŋugble au sujet de la parole de Dieu, jeunes que nous sommes, en dehors de l'université ou bien des études, des formations diverses, comparées avec la parole de Dieu. Le míaƒe tsutsuɖo vovovo yiwo míexɔ le míaƒe sukunyawo me alo míaƒe dɔwɔnyawo me la ele be míade ŋugble ku ɖe Mawu ƒe nya ŋu míalé wo asɔ kpɔ. J'invite même les grands cadres du monde, Mele xexea me ƒe amegã amegãwo kpem. Les leaders des nations, Ame yiwo nye dukɔwo ƒe kplɔlawo. Que la réflexion est très importante. Be ŋugbledede la le vevie. Parce que le monde entier a ses règles. Elabe xexea katã la ɖoɖo le esi. Aujourd'hui, on juge les présidents des républiques. Egbe la wonɔ wodrɔ̃a ʋɔnu dukplɔla xoxoawo. Il y a des tribunaux dans le monde aujourd'hui, la CPI ou bien des noms inventés qu'on juge les présidents. Kodzoɖoƒe gãgãgãwo le egbea le xexea katã me yi me wodrɔ̃a ʋɔnu dukplɔlawo le. Si tu es directeur d'un service, Nenye be nye dɔnunɔla le dɔ aɖe me la d'une entreprise, le adzɔ aɖe me, même si tu es pasteur, kekeake ne ganye wò sɔfo hã et la tu fais les détournements et tu mènes une vie gâchée, eye ne sɔna ga yi menye tɔwò ne tsɔ ne wɔ wò ŋutɔ tɔwò zã ne ale ne dzro gblẽ tu ne dome réfléchis pas, media ŋugble nyuie oa, sache que demain, on va découvrir, on va te découvrir. Nye be etsɔ la wò koa woava nya woava lé o. Si on juge les présidents des républiques, on les met en prison. Nenye be wodrɔ̃a ʋɔnu dukplɔlawo eye wodea wo gaxɔ me la, On juge même les officiers eye et wone on les emprisonne. Eye be wodrɔ̃a ʋɔnu gbadagba ƒe kplɔlawo aʋasrafowo wodena wo gaxɔ me la, Si tu es officier, il faut penser, il faut réfléchir beaucoup sur ton avenir. Nenye be enye gbadagba la ele na wò be nade ŋugble ku ɖe wò tsɔme ŋu. Tes pas, la manière dont tu te diriges, il faut réfléchir beaucoup. Wò afɔɖeɖewo kple ale yi ne zɔna ale ne wɔa nu la ele na wò be nade ŋugble ku Il ne ɖe wo faut ŋu. pas mener une vie qui va t'atteindre demain. Mele na wò be nanɔ agbe ɖe yi ava wɔ dɔ vɔ̃ ɖe dziwò alo On va agblẽ te ŋutɔ ŋu wò juger tsɔme o. et ta personnalité serait gâchée. Eye woava drɔ̃ ʋɔnu na amewo se la wò nyenye yi nenye sã va yi bubu nɔ Tes ŋu wòa dome agblẽ o. progénitures innocentes. hein, qui n'ont rien fait, on les tue et on les emprisonne aussi à cause de toi. Eye wo dzidzimevi yiwo mewɔ vɔ̃ aɖeke o, womenya nu yi ŋutɔ nèwɔ vɔ ne tawò ne wogbe yɔ ŋkɔ wò kɔ vɔ̃ adze wo dzi woalé wo tu ne wòa Réfléchis tawòa. sur le chemin que tu empruntes aujourd'hui. De ŋugble nyuie ku ɖe mɔ yi nètsɔ gbe la ŋu. Comment tes pas, tu diriges tes pas vers où? Quelle direction? Aleke nèɖena afɔ ɖo eye afi ka koŋue nèɖena afɔ yina? Les pieds que Dieu t'a donnés, 10 orteils, hein? 5 ici, 5 ici, 10. Tu marches sur eux pour aller faire quoi? Afɔ yi Mawu na wò kpe ɖe eŋuti ena wò afɔvi nyakpɔ dzɔtsugbedzi ame ewo kpata nèzɔna wo dzi tsɔ yina afi ka vɛ wɔna nu ka? Pour aller faire du mal? Be yeavɛ wɔ vɔ̃a? Ce mal-là est enregistré. Evɔ̃ yi nèvɛ wɔ la, wolée da ɖi na wò. Ça peut t'atteindre. Etsɔ la, ava tso ɖe ŋuwò. Réfléchis beaucoup sur ta vie. De ŋugble geɖe. La réflexion sur le matériel. Ŋugbledede le nunɔamesinyawo ŋu. Ce serait le dernier point. Eyae nye ɖoƒe mamlɛa ŋu míaƒo nu le. Vous voyez le monde dans lequel nous sommes. Miekpɔ xexea me míele egbea. Dans Proverbe 16, 20. Le Lododo ƒe agbalẽ ta wuiade kpukpui blaevelia me nyawo me la. Celui qui réfléchit sur les choses trouve le bonheur. Ame yi dea ŋugble le nuwo ŋu la kpɔna dzɔgbenyuie. Et celui qui se confie en l'Éternel est heureux. Eye ame yi tsɔ eƒe mɔkpɔkpɔ da ɖe Yehowa dzi la nye yayratɔ. Dans le monde, Dieu a créé toutes choses. Il est le garant de toutes choses. Le xexea me la, Mawue nye wɔla na nu sia nu. Et quand il a créé les choses, Ke le eyime wòwɔ nuwo katã la, il a créé l'être humain à son image et il lui a donné la supervision de tout ce qu'il a créé. Ewɔ amegbetɔ ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme dzesi nu, eye wòtsɔ nuwo katã yi ya Mawu wɔ la ƒe dzikpɔkpɔ de ete. Ceux qui me suivent n'ont qu'à prendre note. Ame yiwo le kplɔyem ɖo la, milé nu ya da ɖi nyuie. La réflexion est très importante. Ŋugbledede le vevie. Il y a des gens dans ce monde. Amewo le xexe ya me. Quand ils ont regardé ce que Dieu a créé autour d'eux, Le eyime wolé ŋku ɖe nu yi Mawu wɔ ƒo xlã ɖe woe ŋu la, ils ont réfléchi. Wode ŋugble. Et ils réfléchissent. Eye wogale ŋugble dem Et ke. ils prennent certaines choses que Dieu a créées. Eye wotsɔna nu ɖe yi, nu aɖe yiwo Mawu wɔ la. Ils travaillent sur ça, ils transforment cela. Wowɔna dɔ kuna ɖe eŋu hetrɔna eƒe nɔnɔme. Ils deviennent promoteurs de la création d'une chose. Eye wova zuna nane ƒe wɔla kple eƒe ɖeɖeɖe Par gotɔ. contre, d'autres ont une mauvaise réflexion tortueuse. To vo na ya, ame ɖewo susu vlo toto gbegblẽwo ɖena. Ils laissent quelqu'un se donner la peine de travailler et il veut venir ramasser. Woɖena si ame bubu ya la de ŋugble nyuie la wɔ dɔ kaka la kpɔ vɔ, woa la va be yewoava Tuer lɔ nu va le quelqu'un gɔme et nɛ. prendre ses biens. Yewoawu amea ne yewoatsɔ yeƒe kesinɔnuwo. Au lieu de prendre les choses transformées comme son collègue, il laisse quelqu'un transforme, lui il vient ramasser. Le eme ye hã la de ŋugble abe yeƒe vegɔ awɔ dɔ aɖe susu atrɔ nane wòazu nu la, eya li be ame ɖe newɔe yeava wui alɔ ye tɔ Vous adzo. m'excusez, hier j'ai pris mon fils et on a visité un centre agricole sur la route de Vogan. Tafla tsɛ miaxɔe nam alea, etsɔ nye kple vinye míezɔ mɔ yi ɖe Vogan godzi, míeva kpɔ agbledeƒe aɖe. Comment vous appelez le produit de Madagascar là? Covid. Hein? Covid organique. Oui, non, non, non. Il y a le produit qu'ils... Artemisia. Artemisia. On est parti dans ce centre et on cultive Artemisia là-bas. Eye míeyi ɖe agble aɖe me fi yi wode Artemisia yi wotsɔ wɔ Covid organique ƒe atike ɖe corona ŋua, míeyi ɖe teƒea. Moi, j'ai déjà visité ce centre et j'ai payé Artemisia là, les tisanes pour le palu, et j'ai donné à un pasteur au nord et j'ai un stock à la maison que moi-même je n'ai pas utilisé. Nye la meyi ɖe agble ma me va yi eye meƒle Artemisia ƒe egbe yi wosia wò ƒu wotsɔ wɔ atike alo wotsɔ wɔ atike si dɔléle ŋuti dɔe ye ƒlee na wò sɔfo aɖe le gbedzi. Le Nye ŋutɔ le pasteur que esi j'ai mekɔ zea. conduit, amené là-bas, il a payé. Il m'a dit que c'est très efficace. Je suis allé payer encore l'envoyer. Il m'a dit qu'il a essayé ça à ses enfants, c'est 5 sur 5. Osɔfo yi mekplɔ yi eme ƒle nua nɛ la yi wòzãe be nyo ŋutɔ yegaƒle ɖo ɖe wo kple viawo gazãe. Maintenant, quand on donne le nom là, je dis, il semble qu'on m'avait donné le nom ailleurs comme ça. Quand je me suis rappelé, hier je suis allé là-bas. Eyime wova le nukɔ ya gblɔm be Artemisia nye atike ɖe kpɔm wole la, meva ɖo ŋku be meyi afi ɖe kpɔ nu ya kpɔ eye ta tsɔ la, Et metrɔ j'ai yi. découvert des choses nouvelles là-bas. Eye metrɔ yi ɖake ɖe nu yeyewo ŋu. Un jeune ingénieur qui a commandé les chèvres en Allemagne. Et ces chèvres-là donnent du lait. Il prend le lait des chèvres-là pour faire le fromage. Et je vous assure qu'on nous a dit en Europe que le lait, le meilleur lait du monde entier, c'est le lait des chèvres. Eye enumekula ɖekadze sɔhɛ aɖe edɔ egbɔ tso Germany yi wokplɔ va, woƒle va nɛ. Eye gbɔ yawo la, woƒe notsiwoa, Eye wòzãna hewɔna ɛɛ woyɔnɛ le français yevugbɔ be fromage, míaxɔe nenema. Eye wòwɔna tatali ma amewo zãna, ame ɖewo yɔnɛ hã be wangash. Eye wogblɔ le xexea me katã, yevuwo ŋutɔ ɖi ɖase bena egbɔ̃wo ƒe tatali yi nye wangash ye nyo wu le wo katã me. Il est le seul qui a ça au Togo. Eya ɖeka nye nu ya wɔla le Togo. C'est la réflexion. Enugbledede ŋuti Au dɔ lieu wòwɔ. d'accuser les présidents, accuser les premiers ministres, la terre de nos aïeux est là. Et il faut transformer. C'est pourquoi on dit de créer des entreprises. J'invite les jeunes pasteurs et les pasteurs et les jeunes des églises. Le gouvernement fait appel de créer les entreprises. Je ne vois pas les entreprises des chrétiens. C'est rare, c'est peu. Réfléchissez, allez-y et donnez-vous de la peine pour votre vie, pour ne pas mettre vos pas vers les lieux tortueux et on va vous emprisonner pour rien. Le eme míanɔ ŋugble dem ku ɖe yi míawɔ la tsɔ ame ɖe tɔ vlotɔe alo míanɔ ŋugble dem be dukplɔlawo alo dukplɔtɔwo mewɔ yi kple keme o la, mele míawo katã míakpe ŋugblededea nu nyuie ne wònye eye nye vi ɖe ɖeka koe akpɔ ye ɖeka le wɔm le Togoa egbe míawo katã míenya eye mele hamesubɔlawo, osɔfowo, hameviwo katã sɔhɛwo kpem bena woade ŋugble elabena egbe la ɖo be adzɔ la yomele kristotɔwo ƒe adzɔ yiwo ɖo la nyi mele kpɔm o ke boŋ míedzi bena ame sia ame nede ŋugble mi megakpɔ mɔ na dukplɔlawo ke boŋ míawɔ nu yi míate ŋu awɔ bena míawo hã míade ŋugble nyuie mi ma anɔ te kpɔ ame ɖe tɔ Celui qui eye woava lé mí tu o. réfléchit sur les choses que Dieu a créées, il les valorise, il les transforme, il travaille avec ça et il mène une vie heureuse. Ame aɖe yi dena ŋugble ku ɖe ŋu yi Mawu wɔ ŋu be ale yi yeate ŋu zãe ɖo la, edena ŋugble nane asixɔxɔ, etrɔna woƒe nɔnɔme, eɖina nu yeye to eye wòkpɔna vi ɖe me ale be yeƒe agbe zuna yayra. Ceux qui réfléchissent sur les choses de Dieu, Ame yiwo dea ŋugble ku ɖe Mawu ƒe nuwo ŋu la, ils savent que c'est Dieu qui a créé toutes choses. wonye be Mawue ɖo nu sia nu. Et si quelqu'un est béni, il est riche, Eye ne ame ɖe nye yayratɔ la, ke ezu kesinɔtɔ. il donne la gloire à Dieu. Il ne Etsɔ se donne pas ŋutikɔkɔe la na gloire. Mawu, metsɔ ŋutikɔkɔe le eɖokui nam o. Ces gens-là qui ont la crainte de Dieu Ame ma yiwo si Mawu vɔvɔ̃ le la, et qui savent que c'est Dieu qui a créé toutes choses, yiwo nye be Mawue nye nuwo katã wɔla ils la, savent que leurs biens appartiennent à Dieu. yiwo nye be yewoƒe agbe le Mawu si me la, Ce sont ces gens-là qui donnent fidèlement leur dîme. nenem me yawo tututue nana woƒe nuwo liɔ le nuteƒewɔwɔ Dieu me. les a donné des biens Mawu na wo nunɔamesiwo. et Dieu les a dit de donner une dixième de leurs biens. E Mawu to na wo be nu yi na woƒe akpa woliawo ne trɔe va na Ils le ye. font sans murmure, Wowɔnɛ liʋiliʋi manɔe me. sans une crainte parce qu'ils ont la crainte de Dieu. Vɔvɔ̃ aɖeke menɔa eme elabe Mawu vɔvɔ̃ le wo me. Je félicite ces gens-là Mele ame mawo tɔgbewo kafum. qui s'adonnent à Dieu. Yiwo tsɔ wo ɖokuiwo na Et ce Mawu. sont ces gens-là qui ont compris que c'est Dieu qui a créé toutes choses, c'est Dieu qui les a données. Ce sont eux qui aident aussi les pauvres. E nenem me yawo yiwo seme be Mawue wɔ nu sia nuwo nenem me mawo tutuwo ke kpena ɖe wɔametɔwo ŋue ma. Vous voyez le monde entier avec le coronavirus là, c'est les pauvres qui sont des victimes. Aux États-Unis et partout, c'est les pauvres qui sont victimes. Miekpɔa le coronavirus ƒe dɔléle nya yawo me le xexea katã me le du vovovowo me la kekeke yevu duwo me la, wɔametɔwoe le fu kpem le nya ya me. J'ai appris qu'un prêtre aux États-Unis fait appel de fonds pour aider les esclaves qui sont en Amérique parce qu'ils sont victimes, ils meurent du coronavirus. Mese le Amerika yevu dua me bena wòfa da ɖe ele yɔyɔ wɔm na ega be amewo ne kpe ɖe yewo ŋuti ne yeakpe ɖe ame yiwo nye kluviwo ŋu le yewoƒe dedua me. Au Togo ici, si un pasteur se met à faire appel de fonds au moment de ce confinement, on va le lapider. Le míaƒe Togo le afi ya egbe nenye be wòsɔfo ɖe me kpɔ be nu si nye ŋutsuvi kɔ va yɔ ga yɔyɔ be ne wotsɔ ga va yeatsɔ wo kpe ɖe corona me yiwo dɔlélea va do ƒo na wo ŋutia, ekpe ke woaƒoe wòaku. Moi, je parle des dîmes. Nye la mele nu ƒom ku Le ɖe vrai ewo yɔ chrétien ŋu. qui craint Dieu doit donner ses dîmes. Be kristotɔ yi vɔ̃ na Mawu la a ele nɛ be wòana Je eƒe n'ai pas wolia. peur qu'on fasse un commentaire me concernant. Nye mele vɔvɔ̃m be amewo la va ƒo nu ku ɖe ŋu elabe le dzidziƒe nukpɔmɔ Vous voyez, dzi le me o. gouvernement togolais et les autres gouverneurs ont fait appel de fonds. Miekpɔa míaƒe dukplɔƒe kple dukplɔƒe bubuwo la, woyɔ be amewo ne kpe ɖe yewo ŋuti amewo na wo nye. Ils savent qu'il y a des pauvres, il faut les soutenir. Et on est en train de soutenir les gens au Togo, en Afrique et partout. L'appel de fonds se fait partout. Wonya bena wɔametɔwo le ahedalawo le eye wòhiã be woakpe ɖe wo ŋu le dɔlékui ya ƒe nya me eye wole wɔm le Togo afi kple du bubuwo hã me. Avant l'arrivée de Covid-19, Dans nos églises, nous supportons les veuves et nous supportons les aveugles qui viennent tout le temps ici et ils ont de l'argent. Maintenant que les églises sont fermées, il n'y a pas de membres, il n'y a pas d'église. Ces aveugles viennent ici et les veuves là, on n'a rien pour eux. Do ŋgɔ na dɔléle ya ƒe mevava le mía de dua me la, míekpene na hosiwo, tsyɔ̃eviwo kple wɔametɔ ŋkuagbãtɔwo ŋu ale yi míate ŋui le míaƒe hamea me. Dzɔgbevɔ̃etɔ yiwo tso hamea, nunana megali o, subɔsubɔ ƒe kɔnu megali o, ga megale vavam o la, ahosi mawo gale, ŋkuagbãtɔwo gavana, vɔ naneke megali míatsɔ kpe ɖe wo ŋue o. Parfois, je dis aux aveugles, eh, moi-même, mon salaire même, ou bien ce qu'on me donnait, c'est un problème. Ce qu'on trouve, c'est ce qu'on me donne et ça ne me suffit pas. Mais j'enlève les monnaies que j'ai, je les donne, ça ne suffit pas. Alors, si quelqu'un dit qu'il va faire l'appel de fonds maintenant, on va le traiter de tout. Eye me Écoutez le monde, réfléchissez beaucoup sur votre vie, comment vous allez gérer votre vie. Si l'Afrique ne change pas de mentalité, on veut suivre seulement, donne-moi, donne-moi, donne-moi de l'Occident ou bien d'ailleurs, on ne va jamais réussir. Eye megblɔna na ŋkuagbãtɔ aɖewo, wɔametɔ aɖewo ya ɖe yi bena nye ŋutɔ hã efe yi woxe ɖa nam tsa le yi me dɔlélea mekpɔ va o la, egbe la efe eɖena fu, eɖena fu eye wotsɔ la nam mete ŋu suna o, vɔ eye me megadzana agbagba dzi na ne le na wo. Ele na mi be kristotɔwo egbea míade ŋugble nyuie elabe ne ame ɖe awɔ gayɔyɔ fifi laa la, ava nye nya gã, vɔ la kristotɔ yi míenye la, míade ŋugble Ce que je nyuie. vais dire au pasteur, Nu yi magblɔ ɖo ɖe wo sɔfowo la, il faut réfléchir beaucoup sur votre appel. Ele na mi miade ŋugble geɖe ku ɖe miaƒe yɔyɔ ŋu. Et la gestion de l'argent, l'Église Assemblée de Dieu que je connais a un collège de diacres qui supervise toutes les sous qui rentrent dans l'église. Eye míaƒe hamenɔƒe Assemblée de Dieu ƒe hamenɔƒe ƒe ɖoɖowo ŋu le ha sia hame la, hamesubɔlawo le ye nye woawoe nye ame yiwo kpɔna ga ƒe zazãwo katã gbɔ le Il hamea me. faut que le pasteur se méfie d'escroquer les gens. Ele na wo sɔfo be wòakpɔ gbɔ be mava nye ametafula o. Nous n'allons pas profiter de coronavirus pour s'enrichir comme les gens du monde le font. Mi matsɔ dɔléle ya ƒe nya ɖo anyi ya be míatafu amewo to ɖusi emia me abe Je xexea me. réitère que les gens ont volé les masses en France et partout. Les gens ont détourné le matériel qu'on va prendre pour aider les gens. Les gens ont détourné. Le vol est bien organisé en Afrique et dans le monde. Magagblɔ ke be le yevu duwo me, France nyigba dzi kple du bubuwo me la, amewo fi hamea ƒe nuwo, nunɔamesiwo fi wo, wotrɔ tagbo na nu, wotrɔ megbe na ɖewo kaba le yeme. L'avantage de la réflexion, pour conclure, Ne míaxe ƒo ta. c'est dans Proverbe 2, 11 à 14. Nugbledede ƒe metsonu alo eƒe viɖe. La réflexion, Lododo ƒe agbalẽ ta 2. la réflexion veillera sur toi, toi-même. Nugbledede la anye nuwòdzɔla. Oui, si tu réfléchis beaucoup, tu veilles sur toi-même, tu auras une vie saine. Nenye be èdea ŋugble geɖe eye nèle ŋudzɔ le ɖokuiwò ŋu la, wò agbenɔnɔ adze Tu dzi na auras wò. l'intelligence te gardera pour te délivrer de la voie du mal. Nunya alé wò ɖe te bena wòaɖe wò tso vɔ̃ me. Si tu réfléchis beaucoup, tu connaîtras que ce chemin-là conduit au mal, ce chemin-là conduit au bien. Ne èdea ŋugble geɖe la, ava de dzesi be emɔ ya akplɔ yi ɖe vɔ̃ me eye akplɔ yi ɖe nyuie me. Donc, c'est très bon de réfléchir. Eya ta enyo be míade ŋugble. Si tu ne réfléchis pas, Ke ne wò ya mete ŋu dena ŋugble o tu la, vas suivre des sentiers tortueux. atsɔ emɔ tutɔwo. Les chemins tortueux te conduiront à la dérive. Eye mɔ tutɔwo la woakplɔ yi ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Je voudrais m'arrêter ici Medi be manɔ te ɖe afi ya. pour dire que le thème que nous avons eu le 1er janvier, Bena magblɔ be tanya yi nu míeƒo nu ku ɖo ƒe ya me ƒe ŋkeke gbãtɔ la, c'est écrit et affiché dans le temple de Mont Carmel. Woŋlɔe eye wokɛe ɖe Carmel to dzi ƒe gbedoxɔa me. Réfléchis sur le chemin que tu vas prendre. De ŋugble ku ɖe mɔ yi nava lé atsɔ la ŋu. C'est très important. Ele vevie. Et engage tes pas dans une direction sûre. Eye ɖo kaka ɖe dzi ɖe mɔ yi dzi nèle wò afɔ dam ɖo ye mɔ yi tsɔm nèle la. J'appelle mes sœurs et frères de respecter ces paroles-là. Mele nɔvinye ŋutsu kple nyɔnuwo yɔm be woade ŋugble eye De se woade bubu confier nya à yawo ŋu. Dieu. Woatsɔ wo ɖokuiwo de asi na Mawu. Si un jour on nous ouvrait l'église, qu'on se retrouve ensemble comme on était. Eye ne gbe ɖeka wova ʋu hamewo na mí la, míawo nɔ hafi kaka ene. Que cette maladie ne touche aucun de nous. Amen. Dɔlékui ya maka asi mía dometɔ aɖeke ŋu o. Et continuez à respecter les barrières, à savoir où diriger vos pas. Eye miyi edzi eye miade bubu miawɔ ɖe se yiwo de ku ɖe dɔlékuia ŋu eye mianya afi tututu miayi. Vers les troupes, vers les lieux où les gens sont nombreux, sans les barrières, sans le cache-nez, sans laver les mains, sans la distanciation. Il faut fuir les gens pour préserver votre vie. Mègayi ɖe ameha aɖewo yiwo dome wobe tsɔ ɖeke le me na dɔlélea be nyawoawo ame ɖewo ŋutɔ gblɔ be dukplɔlawo le yewo blem kple tɔwo. Mègayi ɖe ame mɔ dome o. Si dzo le wo gbɔ ne yeaʋli wò agbe ta. Parce que cette maladie est impolie. Elabe dɔléle ya mebuna ame o. Elle tue les cadres, les pauvres, les riches, les intellectuels, les étudiants, tout le monde. Nunyala gãe o, wɔametɔe o, ɖevie o, amegãxoxoe o, mesɔ ɖeke le eme o, ame sia ame ko wowuna. Dieu nous avait dit que de veiller sur notre propre vie et réfléchir parce que l'année 2020 ne serait pas facile. Mawu to na mí be míanɔ ŋudzɔ, míade ŋugble ku ɖe míaƒe agbe ŋu, eye míanya nu yi míawɔ elabena ƒe 2020 yi me míele la mava nɔ na mí bɔbɔe o. Et je vous avais déjà dit ça dans cette église. Eye megblɔe fia mi le ha ya me va yi. Je vais inviter mon frère et ami Ameyou. Makpe nye hadɔwɔla Osɔfo Ameyou. Qui va venir prier encore pour nous. Bena wòava do gbe ɖa ɖe mía ta. Que Dieu nous aide à réfléchir. Les réflexions, continuez à réfléchir. Mawu nekpe ɖe mía ŋu ne míado gbe ɖa. Quand il y a le manquement, la nourriture, l'argent ne suffit pas, comment gérer sa vie? Il faut réfléchir. Ne nuwo ʋe te ɖo mí ega mesu ne míaxɔ akpɔ míaƒe agbewo gbɔ ele be míade ŋugble. Il ne faut pas laisser les problèmes vous envahir. Ele be míaɖe mɔ na dɔlélewo woava wɔ dɔ ɖe mía dzi o. Papa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Père, dans le nom de Jésus. Míedo wò ɖe dzi le ŋdi ya. Nous t'élevons ce Eye matin. míeda akpe na wò ɖe wò nya la ta. Nous te remercions pour ta Le parole. gaƒo vevie ya mea, Dans ce moment crucial, míekɔ gbe dzi nous eye élevons nos míexɔ voix nya vers ɖakɔ ɖe toi, hame nous ya nu. intercédons pour ton église. Papa, enya yi ke nègaɖe ɖe go na Père, mí ce que tu nous as révélé ce ku ɖe matin, ŋugbledede ŋutia, la réflexion, míeɖe kuku na wò be Nous prions. wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe ne de mía que dzi ton esprit nous soutienne. be míawo katã míayi ɖe mía ɖokuiwo me Afin que tous nous le ɣeyiɣi sesẽ yawo me. dans ces moments difficiles, Yehowa nous na soyons bena le míage ɖe mía ɖokui me Seigneur, donne-nous le hafi nous míaƒo nu míade ŋugble, avant que nous pensions à hafi réfléchir, míaɖe afɔ míade avant ŋugble, d'agir, que nous hafi réfléchissions, míade susu míade ŋugble afin de penser à quoi que ce bena soit à míaƒe réfléchir, toƒewo nadzɔ. afin que nos voies soient droites, Bena ame aɖeke manɔ mía dome le afia ato mɔ gɔglɔ̃ aɖeke o. afin que personne parmi nous n'emprunte des voies tortueuses. Dziƒo Cieux, Mawu ƒe gbɔgbɔ Esprit de Dieu, míeɖe kuku na wò. te supplions, Ɖiɖi ɖe mía dzi, descends sur nous, xɔ na mí, secours-nous, kpe ɖe mía ŋuti aide-nous, be míawo katã míanɔ dedie ɖe na afin que wò. nous tous nous soyons Be gbe yi ke en gbe ya sécurité, gaƒo hameawoa, afin que lorsque les églises seront ouvertes, míado go. nous puissions nous retrouver Míawo ensemble. katã míado go Nous puissions tous nous eye retrouver míadzi Hosana na wò. et chanter Hosanna. Mawu akpe na wò Seigneur, merci be ezɔ to mía dome parce que tu as eye marché nèwɔ parmi nous nyui na mí et tu nous as fait du to bien Mawu nya ya dzi. au travers de ce message. Akpe na wò ɖe nyanuɖela ƒe agbe Merci ta. pour l'orateur. Ɖɔli fu na ya mea, Renouvelle-lui la force nagado ŋusẽ geɖe. et fortifie-le Be nyitsɔ davantage. yiwo gbɔna la, Afin que les jours prochains, nagatsɔ gawo nɛ wòagatsɔ do ŋusẽ mí. tu lui en donnes davantage. Akpe na wò. Merci Père. Mído gbe ɖa ɖe míaƒe kplɔlawo katã ta. Nous te prions pour nos Mído gbe ɖa ɖe hamea responsables, katã ta. pour toute l'église, Kɔsiɖa yeye ya yi ke le ŋgɔ na mía. cette nouvelle semaine qui Wò s'annonce. gbɔgbɔ ɖe lé asi na mí. Ton esprit nous tient par la Wòakplɔ main, mí eme. qui nous Be conduit míanyi dziɖulawo afin que glo nous soyons des le victimes wò nya la nu selon ta parole. le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Akpe be nèwɔe. Merci parce que tu l'as fait. Père, je te prie pour le gouvernement togolais, Yehowa Mawu mede akpe na wo ɖe míaƒe dukplɔlawo ta. ceux-là qui sont là pour notre bien, Ame ma yiwo li hena míaƒe nyona qui abe nous dumevi ene. préservent contre cette mort fatale. Ame yiwo le ʋiʋlim le míaƒe dedienɔnɔ nyawo Qui me nous le donnent des dɔlékui ya ŋu. consignes à suivre. Eye wole ɖoɖowo na mí be míazɔ ɖe wo Bénis le dzi. président de la République, Yra míaƒe dukplɔla. bénis sa suite, Yra yeƒe ŋutimedɔwɔlawo. mais fais en sorte qu'il puisse se rappeler des chrétiens au Togo. Wɔe bena woaɖo ŋku hameviwo kristotɔwo le Togo. Fais en sorte qu'ils puissent se voir et ouvrir les églises. Wɔe bena woado go woaʋu hameawo. Et les églises vont prier pour le Togo. E hameawo woado gbe ɖe Togo dukɔ la ta. Et le gouvernement aura son regard sur ces églises-là. Eye míaƒe dukplɔƒe la ƒe susu woaku ɖe hameawo ŋu. S'il y a des drames de cette maladie qui attaquent les chrétiens, Nenye be dɔlékui ya ƒe nudɔwɔwɔwo wɔa dɔ ɖe hameviawo dzia, qu'ils prennent des mesures. Woadze agbagba awɔ nudɔwɔnu ɖe sia ɖe hiã aider encore. Bena yewoakpe ɖe hameviawo ŋu. Parce que la population chrétienne souffre. Elabena Kristo ƒomea le fu kpem. Et les autres vont perdre leur foi. Eye ame ɖewo hã woabu woƒe xɔsewo. Parce qu'ils n'ont pas accès de rentrer dans l'église et recevoir des enseignements qu'il faut. Elabena mɔnukpɔkpɔ mesu wo si be woage ɖe hame me woaxɔ tutu ɖe yi dze o. Et aide les gouverneurs à comprendre que les églises font que les malfaiteurs diminuent dans les nations. Eye kpe ɖe hameawo ŋu woase me bena hamea ewɔnɛ bena enana bena nugbegblẽwɔlawo le dua me Parce que woɖiɖina l'église kpɔtɔna. délivre les drogués, Elabe hamea edzena ga délivre aditamanulawo. Ceux qui utilisent de la drogue, Ame yiwo zã aditama la hamea ɖena wo le eme. Des gangsters, des voleurs, ils viennent se convertir. Nudakawɔlawo fiafiwo adzoglasowo trɔa dzime. Et ça diminue les malfaiteurs dans les nations. Eye nu ya ɖiɖina vɔ̃wɔlawo le hawo me. Mais si le silence règne, il n'y a pas d'église. Vɔ nenye bena ɖoɖoe zi tomtomtomtom hame mele dɔ wɔm o la. On est dans leur mauvaise voie et puis les nations, hein, ceux qui veulent vivre en paix n'auront pas la paix. Amewo atrɔ dzo yi ɖe woƒe nu vɔ̃ wɔwɔ me eye dukɔwo la ŋutifafa agava ƒete ɖe woe. Quand bien que il y a les malfaiteurs partout. Togbɔ bena nu vɔ̃ wɔlawo le afi sia afi Les gake. pasteurs ou bien les chrétiens aussi peuvent tomber dans le mal. Kristotɔwo sɔfowo hã woate ŋu ava ge ɖe vɔ̃ me. Mais la parole de Dieu exhorte à la pureté Vɔ. De tous les peuples de la terre. Ame vɔ Mawu ƒe nya la le nu xlɔ̃m mí hena dzadzɛnyenye kple kɔkɔenyenye na amegbetɔviwo katã le anyigba dzi. Aide notre président qui nous aime Kpe ɖe míaƒe dukplɔla yi lɔ̃ mí ƒe nya gbɔ ŋuti. À nous aimer, nous les chrétiens aussi. Bena míawo hã mía bena ne lɔ̃ mí Kristotɔwo hã. Nous serons très contents. Adzɔ dzi na mí be ne ɖe eƒe lɔlɔ̃ fia Nous mí. prierons toujours pour lui et pour tout le Togo et pour le peuple Eye de míanɔ l'Afrique. gbe dom na ɖe ta kple dukɔa katã, Afrika duwo katã ta. Que la paix reste avec eux. Ŋutifafa nenye wo tɔ. Amen. Amen. Ah, Jesus, you're my everything, yeah. My everything is you, Lord. Yeah. Ah, ah. Oh. Everybody say, ah. Oh. Say, how can I express? How can I express my gratitude? For all the many things, All the many things you've done for me. Words are not enough, Words are not yeah. enough to say thank you. Say, Lord, you are my everything. You're One my more time. everything. How can I express my gratitude? How can I express my gratitude? For all the many things, All the many things you've Father, done you for done me. for me.